Саха СССР спордун маастара, СССР уонна Россия чемпиона Альберт Захаров төрөөбүт дойдутугар Сунтаарга өр сылларга директорынан үлэлээбит алын сүһүөх оскуолатын спортивнай салаатыгар кини аатын иҥэрдилэр. Салгыы Сунтаардааҕы корреспондеммыт кэпсиирин истиҥ. Көҥүл тустууга Арассыыйа чемпиона, СССР уонна Саха АССР спордун маастара Альберт Захаров Сунтаардааҕы алын сүһүөх оскуолатын дириэктэринэн өр сылларга үлэлээбитэ. Кини салалтатынан бу оскуола 1987 сыллаахха Саха Республикатын сыл бастыҥ оскуолата, оттон 1998 сыллаахха Арассыыйа бастыҥ оскуолата бочуоттаах ааттары ыларга ситиспитэ. Саҥа оскуола киэҥ спортивнай саалатыгар кини аатын иҥэрдилэр. Альберт Георгиевы туохтанаһа директор быһыытынан убаастыыр этибит, учуутал барыта убаастыыр, требовательнай, туохтанаһа уонна киһиэхэ сыһыана, учууталларга сыһыана хайҕаллаах этэ. Кини тэрээһининэн көҥүл тустууга оскуола оҕолоругар улуустааҕы күрэхтэһии ыытыллара. Ол үгэһи сөргүтэн бу күн кини аатыгар тэриллибит күрэскэ кырачаан бөҕөстөр кыттыыны ыллылар. Кырачааннар күрэхтэһиилэрэ зал, тустуу зала аһыллыбыта барыта улахан бырааһынньык буолла. Улуус спортивнай ситиһиилэнэригэр бигэ эрэллээх. Кырачаан хапсаҕайдьыттарбыт көбүөргэ араас албастары туттан маастарыстыбаларын, техникаларын бэркэ көрдөрдүлэр. Бэйэм тустарбар 30 киилэттэн 5 үрдүк иин киилэ тустааччым 35-ке, 32-ге. Онно куоракка күрэхтэспитим. Медаль, медальбин сылга 5 хастылааччым. Ньургуяна Харчасова, Дмитрий Попов, Вячеслав Борисов, Саха телевидениетэ, Сунтаар.